Malɛ malɛ kɛ cäŋ dɛɛr kɛ run waŋ kiɛ thiaŋ. Gua̱n diaal ti kɔn thi̱n ti la kɔn bi thi̱n kä lany kɔ a köp kɔ ruac Kuɔth bi kɔn bi liŋ. Lɔcɛ tɛth kɔ i̱ Kuoth ni ɣöö ŋäc ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn David Kɛk Col kä Gambɛlɛ. Dee kɔn nyɔk ciöli kä cäŋ in diɔt diɛn rɛy jukä min ca gɔr Tuesday rɛy ŋi̱i̱cdan min la kɔn ni cäŋ lɔ̱ŋä. Lɔcɛ tɛth kɔ i̱ kɔn cäŋ in diɔt diɛn mi cop min ca gɔr thi̱n ɛ ŋa̱th kɛnɛ nyök kɛ dieth. Ŋa̱th kɛnɛ nyök kɛ dieth. Ɛ kɛn kɔn ti ŋuan lat thi̱n, dee kɔn ti ŋuan, dee kɔn go̱r bi kɔn kuën kɛ Jɔ̱ɔ̱n ciɔ 1 bɛth 12 kɛnɛ bɛth 13. Ɛŋu ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n ciɔ 1 bɛth 12 kɛnɛ bɛth 13? Min ca lat thi̱n ca gɔ̱r nɛ. Ca wä ni diaal ti ca jɛ nhɔk kä ca ciötdɛ ŋäth, cuɛ kɛ moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ a gaat Kuɔth. Bɛth 13. Jɛn kɛn tin ka̱n dieth kɛ riɛm, kiɛ ciaŋ riɛŋ, kiɛ ciaŋ ran dieth kɛ kɛ Kuoth. Palnɛ. Lo̱ckɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuäär nhial kɛn piny gua̱a̱r ɛmɔ tek nhök kɛɛliw kɛ leny buɔ̱m ti diaal. Kui̱ ni nööŋ gua̱a̱r din kɛ ruacni ku jɛn cäŋ ɛmɛ. Muc ni kɛ cuɔp luaac kɛ luaŋ yiëë kɛ gua̱a̱r cuti cu Kuäär ni diet. Amen. Riet ɛmɛ ce̱tkɛ min ŋi̱i̱c kɔn ɛ rɛy jukä, ɛn ŋi̱i̱c ɛn baŋuandiɛn, min cɔal i̱ tuk tekä. Lotdɔ ci kɔn ŋi̱i̱c ti gööl ci kɔn kɛ liŋ kä cäŋ ɛn jiöl kɛnɛ cäŋ kä rɛw, ɛn tɛ̈ ti kɔn kɛ cäŋ ɛn diɔ̱k. Min ca gɔ̱r ɛ ŋa̱th kɛnɛ nyök kɛ dieth. Ɛŋu lot kɛnɛ mɔ ti ce̱tkɛn ti̱ti̱ni? Kɛ ka̱th in kiɛn ca lat kɔn tɔ̱ tɛmɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciɔ 1 bɛth 12 kɛnɛ bɛth 13. Ka̱th in lät kɔn duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn ɛ Christian kɛ jɛ. Diɛw jɛ ci kɔn riet ci kɔn kɛ liŋ guamɛ kɛ Jɔ̱ɔ̱n ciɔ 1 ɣöö nɛy diaal in ca jɛ nhɔk. Ɛ ɣöö ci kɔn ɛ nhɔk kɛ nhiam ɛ ka̱th mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn ɛ ŋa̱c. Kɛ kɔrɛ mi ci kɔn ɛ nhɔk lot ni ɣöö ci kɔn ɛ ŋäth. Min bi tuɔɔk kɛ kɔrɛ ba kɔn moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kɔn ɛ gaat Kuɔth. Mɛn ɣöö bi kɔn ɛ jɛ ki nɛy tin ca moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ a gaat Kuɔth kɛ nɛy tin ca nyɔk kɛ dieth. Cakɛ dap kɛ ciaŋ ran, dap kɛ kɛ ciaŋ Yieekä mi lät Kuoth rɛydan kärɔa. Ran kɔaar Yecu ni Jɔ̱ɔ̱n cɛ thuk Kuɔth ti gɔw ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ gɔ̱r kɛ kui̱ Yecu Kritho. Ɛn ɣöö dee kɔn Yecu dee kɔn ɛ ŋäth. Kä ŋa̱thdan kɛ jɛ, jɛn dee kɔn ɛ jek tik mi do̱raar ɔ. Dee kɔn tik mi do̱raar jek ni kɛ ciötdɛ nɛmɛ cɛ wä gɔ̱r ni kɛ ciök ɛ 20, bɛth 31 kä bok ni Jɔ̱ɔ̱n. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciɔ 1 bɛth 12 kɛn bɛth 13 pay kɔn kuɛn. Nɛmɛ ɛ ka̱th ti naŋ kɔn kɛ rɛy mardan kɛ Yecu Kritho. Wa guamɛ ti ka̱th da̱ŋ rɛw ti jɔc ti ci Jɔ̱ɔ̱n kɛ lat ti dee kɔn kɛ guɔ̱r. Ka̱th nhiam. Jɛn ɛ cɛ lat kɔn wän bi kɔn Yecu nhɔk. Ŋa̱thdan kɛ jɛ. Rɛwdɛ ɛ wä jɛn bi kɔn moc kɛ lua̱ŋ kiɛ buɔ̱m wä bi kɔn ɛ gaat ti la gaat Kuɔth pa̱ny min ca gɔ̱r kä bɛth 13. Kɛ kui̱c ɛmɔ, go̱o̱r kä mat Kuɔth kɛnɛ raan rɛy maarä mi dee kɔn jakä bi kɔn Christian. Bi kɔn dhil lɛt kɛ ŋa̱th. Kä bi kɔn Yecu Kritho dhil ka̱n ɛ lak kɛndan. Bi kɔn rɔ̱dan dhil i̱ buay kɛ ɣöö bi buay kulɛ lɛr rɛydan kɛ ɣöö bi kɔn piith ciɛ lät kɔn lät ɛ Kuoth rɛydan. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱r kɔn bi kɔn rɔ̱dan lip buay kɛ thuɔ̱k pa̱ny ŋa̱th puɔ̱nydɛ ɛ muc. Ɛ muc Kuɔth mi bä kɛ li̱eŋdan kɛ riet Kuɔth min ca gɔ̱r kä Rom ciɔ 10 bɛth 17. Duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn ɛn ɣöö dee kɔn tekɛ ŋa̱th in thuɔ̱k rɛy Yecu Kritho, ɣöö bi kɔn dhil ŋa̱c ɛn Yecu Kritho. Kä bi kɔn dhil ŋa̱c kɛ rietkɛ tin ca gɔ̱r. Nɛmɛ dɔ̱ŋ dee kɔn kuɛn gɔaa buk in ca gɔ̱r Fundamental Christian Education, page 483, min ka̱n loc kɛ thok Nuɛrɛ. Kä bok dɔ̱ŋ bä min ca gɔ̱r Seventh Day Adventist Bible Commentary, Volume 7, page 904. Ca kɔn la duɔr bä ɛn ɣöö Yiëë ɛ jɛ la lɛt kɛ ɣöö bɛ loc kɔ lɛp. Yiëë ɛ jɛ la lɛt ni kɛ ɣöö bɛ loc kɔ lɛp. Bɛ cɛr kɔn lɛp kä bɛ ŋa̱th bɛ jakä tuɔɔk rɛydan. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛy diaal tin tekɛ ŋa̱th kä ca Mɛthia nhɔk ɛ la gat Kuɔth wa bikɛ tëk mi do̱raar bi kɛn jek. Nɛmɛ jɛn lat Jɔ̱ɔ̱n ɛ bä ɛn ɣöö mi ci kɔn Yecu nhɔk kä ci kɔn ɛ ŋɛth bi kɔn ruacdɛ min jɛ lar bi kɔn ɛ dhil ka̱n. Nɛmɛ jɛn tekɛ Jɔ̱ɔ̱n ciɔ 5 bɛth 24 kɛnɛ bɛth 38 wä bɛth 47. Ɛ lat Yieekä mi gɔaa rɔɔdɛ ni ɣöö bɛ kɔn jakä tekɛ cuɔp lɔaac. Mɛ Jɔ̱ɔ̱n ciɔ 6 bɛth 7 kɛnɛ bɛth 8. Nɛmɛ dee kɔn pa̱a̱r bä kɛ Ji̱ Rom ciɔ 8 bɛth 16. Mi kuɛn kɔn Ji̱ Rom ciɔ 8 bɛth 16. Ɛŋu cɛ nyuɔth kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kɛnɛ tëëkɛ rɛy Yecu, kui̱ kɛnɛ tëëkɛ min jek kɔnɛ rɛy Yecu Kritho? Diɛw ɛ cɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r mi kuɛn kɔn Rom ciök 8 bɛth 16. Ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r ɛn duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ. Rom ciök 8 bɛth 16. Rom ciök 8 bɛth 16, a mɛn kuën kɔn ɛn gua̱a̱th mɛ. Ya. Bɛth 16 mɛn ca lat thi̱n jɛnɛ. Ɛ mi cɛk ciɛk ɛlɔ̱ŋ. Ca kɔn jiök i̱ ɛ jɛn Yiëë mɔ la neen kɛ yiëëdan ɔ i̱ kɛ kɔn gaat Kuɔth. Riɛn mi cɛk ciɛk ɛlɔ̱ŋ. Ŋa̱th in thuɔ̱k ala ŋa̱th Baibul kɛ. Tëë rɛy lat yieekä mi gɔaa rɛl rɔ rɛy lo̱cnikɔn. Nɛmɛ ɛ jɛ la kɛ ŋäthädan ɔ lat in lät yiëë gɔaa rɛl rɔ rɛy lo̱cnikɔn. Kä bok mi ca gɔ̱r Ellen G. White i̱ Heavenly Place mi ka̱n loc kä page 204. Ca kɔn jiök nɛnɛ i̱ ŋa̱th ɛ jɛn puɔ̱th in di̱t ni jɛn. Ɛ jɛn la waŋ in nɛn ɔ kɛ jɛ la ji̱th in li̱ŋ ɔ. Waŋ in nɛn kɛnɛ ji̱th in li̱ŋ tëëkɛ puɔ̱th in di̱t ni jɛn mi la ŋa̱th puɔ̱nydɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, lat in dee kɔn ɛ lat. Lat in dee kɔn ɛ lat na wä kɔn kä ɣöö bi kɔn wä rɛy ŋäthä go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn keŋ bi kɔn dhil jek kɛ nhiam. Jiɛndan kä ɣöö bi kɔn wä kä ŋa̱th go̱o̱r kɔn keŋ kɛ nhiam. Keŋ ɛmɔ ɛ jɛn ŋa̱th puɔ̱nydɛ. Bi kɔn dhil tekɛ nhök kɛ Yecu Kritho ɛ la kɛndan. Nɛmɛ ɛ lat ɛn dee raan lat raan a ja guicɛ mi wëë kä Kuoth. Dee ɛ wä kä Kuoth kɛ keŋ mi cɛ yiath piny ɛ jɛn. Go̱o̱rɛ jɛ dee ɛ tekɛ ŋa̱th. Go̱o̱rɛ jɛ dee ɛ tekɛ ŋa̱th, dee ɛ tekɛ ŋa̱th kɛ nhiam. Bɛ mɛn ci Kritho lat bɛ kulɛ wä nhɔk. Nɛmɛ ɛ jɛn cap in ci raan lat ala cap ran jiɛni wi̱i̱ kä Kuoth rɛy maarä nɛmɛ kɛ ɣöö bi tekɛ ŋa̱th kɛ nhiam bi Yecu kulɛ wä nhɔk kɛ kɔrɛ. Duŋni ɣöö gua̱a̱mɛ kä duac bi ruac Baibul kɛ cɛ lar ɣöö nɛnɛ ŋa̱th ɛ jɛn la keŋ ɔ. Kä ɛn keŋ ɛmɔ puɔ̱nydɛ ci mi dee raan luäŋ kɛ nööŋ raar kɛ ruaadɛ. Wa muc mi bä kä Kuoth nɛmɛ di yi kuɛn kä Ɛpɛthɛth cio̱k 2 bɛth 8. Ji̱ Korinth nhiam cio̱k 1 bɛth 7 wä kä 24. Kɛ ji̱ Korinth nhiam cio̱k 2 bɛth 1 wä bɛth 6. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi kɔn dhil tuɔk kɛ jɛn keŋ. Ala keŋ ŋäthä min ŋuɔ̱nkɛ ɛ Kuoth la muc. Mi canɛ keŋ jek ɛn gua̱a̱th mɔ bi kɔn ci wun pith kɔn rɛy cuɔp lɔaac kɛ puk kɛnɛ puɔ̱th ba̱a̱ŋ Kuɔth. Ŋa̱thdan tëë wunith mi ci ram kɛɛl i̱ thiec ni ɣöö ŋa̱thdu cɛ yath wunith. Di yɛ loc di nɛmɛ jɛn go̱r bi pal kui̱di ku gua̱a̱th in cɛ ŋa̱thdu yath thi̱n dee dɔ̱ bi dhil ŋa̱c. Banɛ pal. Liak mi di̱i̱t wä kɛ ji̱ Kuoth puɔ̱ɔ̱rä min cak nhial kɛnɛ piny kɛ ɣöö ci nɛy cak. Kä ci nɛy lath rɛy Yecu Kritho kɛ ŋa̱th in ci ŋun la muc. Luäk nɛy gua̱a̱r di̱n kɛ ɣöö bakɛ cu cuɔ̱ŋ ɛn jɔk muc kɛnɛ mɔ kɛ bakɛ muc mɔ nhɔk kɛ ɣöö bakɛ cu piith kɛ cuɔp lɔaac. Kɛnɛ ŋäc mi thuɔ̱k kɛ puɔ̱th baaŋ in ci kam nɛy ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Malä malä gat Kuäärä Kuɔth, ɛn nyimandu ni Nyɔbän Cieŋ. Banɛ Kuääran Kuoth banɛ lat a lɔaac bä kɛ canɛ cäŋ mɛ lɛ cop rɛy jɔkä. Bä kɔn kuɔn memory text dan, tëë kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 14 bɛth 6. Ti kɔn kɛ lesson bäŋuandiɛn. Cɛ tha̱a̱ŋ Yecu kɛ duɔ̱ɔ̱p kä Kuoth. Cu Yecu jɛ jiök, ɛ ɣän duɔ̱ɔ̱p, ɛ ɣän thuɔ̱k, kä ɛ ɣän tëk. Thilɛ ram mi wä kä Kuoth Nhial ɛ cɛ bä kä. Jɛn ciök in ca ka̱m kan bä banɛ tit kɛ rɛy juɔkä, ɛ ni mal Kuäärä Kuoth tekɛ kɔn diaal gua̱n kɔn.